Aynen şimdi nenen bağlı? Men asıl time-out körmedim. Tintüvler toqtalğan olsa bile, mahkemeler devam etti. 15'er, 20'şer yıl apishanege adamlarımız ketti. Bir türlü time-out yoq. Amma yañılıq bar. Yañı şekilde areket yapqanları körüne. Şu künü Kavkazda bir qaç tane tintüv yaptılar ve büyük bir показательное выступление kibi areket yaptılar. O areketin neticesi ya da bularnıñ istekleri bir: bütün halq qorqudan ayınmaycaq ve kim özüne ruhset berse azçıq sıñırdan çıqmağa, çare tapacaqlar nasıl onı cinaiy işke çevirmege. O demek, yılnıñ başında er bir devlette bücet ayırıla, misal olaraq, Ukrainada da çoqlar dey ki, bücet yoq edi, demek, ayırdılar, bu Rusiye uquq qorucı organları öz faalligini, faaliyetini köstermek içün yıl başlağanınen böyle bir kösterici areketler keçiredi, demek, mana Qırımda terroristler bar dep, öz effektivligini ve asıl da paranı boşuna almağanını köstereler dep aytalar. Bu fikirnen razısıñızmı? Razım. Çünki masraf etmeyip para bu regionğa alalar. Ve o paraların nasıl etip temizlemege ya da ayırmağa imkân bardır deyim. Mutlaq onıñ içün yapalar. Kerçekten de terrorizmnen küreşecek olsalar, men bellesem, bütün Rusiyada iş tapamazlar. Bir yerde yoq terroristik teşkilâtlar ve kerçekten terrorizmnen oğraşqan adamlar ya gruppalar. Başta baqın, köreydik, qırımtatarlarnıñ evlerinde.